Bangké mawon. Ratu, nika, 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 gumuk-gumuk, niki, Mangku Balidra, Ratu. Anoman Mangku Balidra, niki sampun, niki sampun. Tiwas, tiwas. Cingak. Oh, nika di batu Mangku Dalidra. Oh, nika Ratu Hyang Betari. Kayun Hyang Betari asapunapi mangkin, Ratu? Ya. Apan sida ngawerang Prabu Barwata di kandang jagat Apram Wilis. Nah, pang nawang ya ané madan sebet, ané madan erang, Prabu Apram Wilis. Mangkin sira Ramaya Ibu Bipraya, angurutaken watangan sira Mangku Dalidra, manadia toya wake berupi. Nah, jani nyén manira pacang duwita sanjai. Mangkuné pacang ya madan bangké belum, bangké mau. Sayuwakti. Durus Ratu urip. Wala yatna yatna kuwi wani kok, Bibi. Durus Ratu, durus Ratu. Durus Ratu, mangkin Ratu sané madué mangkin. Urip, urip mangkin Mangku Dalidra, dados bangké belum, dados bangké. Sayuwakti urip, urip Mangku Dalidra, Ratu. Sayuwakti nak maraga lugu. Mangku Dalidra, punika. Uduh Mangku, Mangku Dalidra, anak duka Mangku. Kang kadiamparan, kang kadiamparan, punika. Ariwus sira Ramaya Mémé, merangsuk ing kandang dasa bayu, marwada di kandang marwada. Men kénkén rasa Mangku, disubané manira memang dasa, madan dasa, apa dan itu? Dasa aksara suba ngliput ring agan Mangku men kénkén. Prasida mawacana, prasida ipun maurip sakéwanten mawacana, tur prasida punapi mangkin Ratu, Ratu Muraka Wikang. Mangku Dalidra, apa diamparan? Prasida Ratu Hyang Betari, sané mangkin sapunapi? Wah, yan samangkana sira Ramaya Mémé Bipraya. Pawai panugrahan awasana kelawan. Terus, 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 percaya, percaya, percaya. Prasida Mangku Dalidra. Mati lari karang bayu sabda itu. Ini. Sugra sisip titiang Ratu Hyang Betari. Bersama aku. Atur yayu titi kirang Mangku Dalidra. Sugra sisip ampura yang sisip titiang Mangku Dalidra. Wajah Gusti. Suksma akena beri anugerah Paduka Betari. Ledang Ratu mapicak panugrahan suksmaning manah agung titiang sapunika. Dadia sirang Paduka Betari, angurip sirang Mangku Dalidra. Ratu, dados tunas jak prasangga Ratu mapicak tur maning urip Mangku Dalidra. Tetuek tur maning kayun singgih Hyang Betari asapunapi mangda prasida tingalan Ratu. Mangku Dalidra, poinganika. Nah, niki Mangku Dalidra jan bangun Ida Betara. Sira Rama Hyang Mémé sampun arema, eduké wengi lampah poinganika. Mapan mémé suba nyawang kéngkén pajalan Mangku duk malu. Wana kebus bara marwateng ikanang jagat, kebus bara marwateng ikanang telenging sétra apin surang natanana lér. Sawetanian kita pinaka sang madwi jati natan sida katiwa-tiwa bini. Napi kémawinan tiang urip Mangku? Mapan jagat niki kebus bara tur maning titiang ningeh Mangku sané katanem riki ten wenang sa Mangku pacang katanem riki ring jagat. Apan sing salapah Dewi Prabu marwateng ikanang jagat Abrang Wilis. Mapan niki wiwilané nika Prabu Abrang Wilis sané malaksana asapuniki. Natan manutin sesanan ikanang swadarmaning manadia tuk Sang Angamong Rat. Sing anutan Sang Angamong Rat laksanané nyapa kadi aku kena. Mangkin sira Rama Hyang Mémé angurip ika anugrahaken ikanang panugrahan nawasanga. Apan sida kita ngawerang Yoi Prabu marwateng ikanang Abrang Wilis. Nah, tetujon manirané sing ada lén. Jani Mangku anggén titiang dadalan pang marasa yén kénkén sakit jagat, kénkén kebus jagat, pang ya jani kebus bara ya jumah. Pang sida jagran Abrang Wilis manadia tepuk biang-biangan barang pesila silmanda. Nah, lalapan Mangku jani yén kecelok. Sayuwakti pang dados. Kéwala aja kita sumanang saya. Aduh, nyén sumanang saya. Patut kita malaksana samangkana apan sira Rama Hyang Mémé wosasa wara nugraha lawan poingan. Duh, nyén Mangku pacang sumanang saya. Wos dadi nglaksanang mapan Ida sané ngajeng panugraha. Angkadiang punapa poingan niku? Nah. Mangku Dalidra, angkadiang punapa? Punapi Mangku? Ngiring napi ten? Matur. Waduh, Betari. Sugra sisip titiang Ratu Hyang Betari sami. Lamun kowe mangkana titah Paduka Betari kalawan ning sira. Yang sampun Ratu mapicak titah ring sikian titiang Ratu. Duh kapan siraning mulu. Lipia dening ring sepakon Paduka Betari. Duh kapan titiang pacang engsap, aduh ledang Ratu sampun mapicak pamargi ring sikianipun. Risadinaning mangké juga. Nah, tan malih titiang nunggu waktu. Sampun atemahang bangké mau. Wipraya angrobaken ring kandang jagat suba turah. Nah, mapan titiang suba dadan mangké dados bangké mau. Yan ten titiang prasida pacang ngrogeng jagat ituné. Yan natan ingsun sida angwalesaken ring kandang Krisa Panes ikang jagat raya. Ijang sirang bangké mau dadi. Nah, yan ten titiang pacang idang walesan Ratu, mungguing sapatitah Ratu, titiang bangké mau dados dana Ratu, titiang dados dana asapunapi kadi. Mangkin enak paduka Batari. Adan alunga mapalawat ring kandang kahyangan. Sané mangkin Ratu sampun mapica pamargi saking sikan titiang. Sané mangkin malungguh Ratu ring kahyangan Ratu Hyang Batari. Luar biasa. Wantian gargita, wantian gargita ring wasira Ramaya mémé ngarema sojarpa ingani. Mangku, yén kéto nyén atur mangkuné marasa nyén ledang kayun manirané. Yan samangkana lah énak poinginang nika mangkat mangkin parwanda ring kandang jagat Abrah Wilis. Nah, yén kéto jani kema mangku ka jagat Abrah Wilis. Wala. Wala mangku. Poingan ika ketuut dening sira Sang Kalika Maya. Nah, jani ja nyén Kalika Maya pacang puput nyén pamargi. Kalika Maya. Titiang Ratu Hyang Betari. Maka tiang punapa poingan ika sida. Putri lampah sira inggih mangku tari dia tumuju paduan ring kandang kahyangan. Sampun Ratu Hyang Betari sumandak saya ring sikian titiang. Titiang wantah nyinahang bakti titiang ring anggan Ratu Hyang Betari. Titiang pacang ngiring Ratu. Wah, yan samangkana bibi, makin atur puri lampah sira Ramaya mémé. Durus lumaku. Tumuju paruman ring kandang kahyangan agung, bibi. Inggih, Ratu. Ayo. Aja kita tunaning prayatna, aja kita tunaning prayatna. Lah, mangku lélén. Enak-enak kadang ngalungguh sirang paduka Betari. Waduh. Durus, durus, Ratu Hyang Betari, malinggih, malinggih ring kahyangan Ratu. Nah, bangké mau pacang. Lontok, tulung. Tulung, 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 titiang tulung. Tiang cakak niki, Bapak. Oh my God. Tiang Kalika Maya. Kadiang paran lilapan tuh, angrupaken tadi kanang jagat angrup. Ten prasida bagi tiang sareng kalih. Mangkin raga sampun polih panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Kasuan kita. Sayuwakti. Kéngkén itu menyitu. Yang kalah. Wah, yuaning kéné adi kanang wicara. Ini. Adan makubuta budi kala kali prasama. Wipraya anglaraken adi kanang puja pangling. Yén samangkana. Jagalah. Jadi terus, yén sampun niki wicara, mangkin sampun doh, mangkin kawisésan. Maka réncang Ida Hyang Betari Durga. Nah, lho, réncang, réncang Ida Hyang Betari Durga. Mai, mai, mai. Tulung, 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 tolong. Matur, matur, dalu. Inggih Sang Sinuhun, bangké maur, ngudiang wéh titiang ajak konyang pijayan titiang pamargi. Nah, kita réncang-réncang Ida Hyang Betari Durga Déwi. Nah, kita pun sahanan buta cuil. Buta salah pati, buta ulah pati. Nah, buta salah pati, buta ulah pati. Wakaken telingan makerulan. Nah, bek, bek kuping déwa kedua ni nah. Mapan siksa ri paripolah. Sira nada ané ngagrawilé. Mapan silih jalan Prabu ada di Nata Wilis. Yata sira maka mangaran Prabu Dinata Kusuma. Nah, né sing madalén adané. Prabu Nanda Dinata Kusuma. Natan nganutaken di kanang sastra, amena madi kanang. Wangké sirah mangku bali. Nah, iya laksana sing nganggo sastra, sing nganggo uger-uger, sing nganggo dresta, ngawag nana mangkuné sampun lebal. Anu juga siksané. Aduh, ben pelih ya. Anu wah. Mati salah pati, mati ulah pati. Datang kagelar upacara caru dawa kepat. Ada masih jelema mati ulah pati, salah pati, ulah-ulah nanemé, sing nyaro nang jagat, sing nyaro nang bumi, sing nyaro nang banjar, ulah-ulah nanem dogén. Patutnya jalana wang mati ulah pati. Empat mangkung. Sing kéto, patut yén ada manusa yén ada jatma mati ulah pati. Lawan kanak salah pati. Punah. Anu ngrawat kanak swadésa. Kagelar caru dawa kepat. Oh, bedingah. Oh. Apa? Oh, caru. Yén ada jatma manusa salah pati, ulah pati, benang di désa. Adang caru. Caru. Sing tajan. Adi tajan. Wangké anu, panugrahan sirah Hyang Betari Durga. Anu sirah bangké mau angrupaken di kanak jagat agro. Nah, jani ada pican Ida Betari, Sayuwakti. Utus si bangké mau pacang ngrejek jagat Ajrawa. Ngrejek, mecek jagat Agro Wilis. Adiang parang kalangan cokro samo, inut apa-apa. Nah, kéngkén Déwa sisian, sisian prasama. Iring. Sing mapesing, matur. Sami ngiring, sami ngiring prerencang Ida Hyang Betari Durga. Yo, aduh, mangkana nah. Lalaken manik anak. Langsung aja manik anak Betari. Jani suba ring kapangliakan dadi apa né bisa? Pang sing paucap. Nah, pang kéto suba lo. Sinayang baktin ngiring Ida Hyang Betari Durga Déwi. Mapan asung kerta wara nugrahan Ida Hyang Betari Durga. Ada niki dadi prerencang. Prerencang sayang, sisia sayang Ratu Hyang Betari Durga. Yuakti mangkéné, suba. Ada bocor, sesuatu ngijak makejang. Dadi suba kéto, mapan kawin cari masiji mati lo. Rencang Ida Hyang Betari Durga bersama Déwa. Titiang. Pabuan para rerencang sedaya sampun tumunu. Sampun dirupa samian. Sampun sapunapi? Titiang. Nah, jani nyi lekas to mapan nyi dadi liak berung. Adi lekas jani. Iya, iya, sampun ika titiang sini, Ratu. Kita langsung akan di kanan hujan. Nah. Jani, Ibu. Sida yang pakai kira-kira yang Betari Durga ni, Rai. Ini kali tu. Ya. Tiwas nian. Nyirang néné nilai. Ayo tiru bom kena dia liak belum. Oh, tiwas nilai dados liak belum. Punapi nak ngalih? Kéwala antek akena rupan sira. Sayuwakti kalantos titiang. Kénkén sujatiné rupané rai dados liak berung. Minab kari ucal japa mantra minab. Wantilan wéda remrem padikanan jagat. Sayuwakti. Duh, lén jagaté, duh, gumeter-gumeter tanah niki ring tengahing sétra. Wantian kénjong juga. Wantian kénjong juga di tanang pertiwi. Nika sampun, duh, aduh, makejang niki tanah. Nggih. Titiang. maya-maya. Yata maka mangalan aji lelimunan. Lelimunan nika napi? Kahanané wangun prapta. Inggih. Tan paweruh ri sadateng. Oh, kénten. Amun niki ramén jelema, ramén manusa niki tengahing sétra ten cingak ten panggih ten kénten. Bener. Mangkin ring endi sinahang rai? Rai. Sadia malama sirang atemahang liak menu. Adi makelo nyinga mekas, Rai. Nah. Bye, bye, bye. Kok besiaga ngantos, ha? Enak tunggalaken dadi kanang jenazah tu. Nah, besik kekena i déwané. Sabda bayu kateka tekén kita. Nah, sikiang bayu sabda Ida, i déwané rai. Adan tunggalaken, woi. Antian mabeda, antian mabeda. Duh, duh, déwa ratu. Duh. Kéné, Bodi Rai. Sing pocol sisian-sisian Ida Ratu Hyang Betari Durga. Sayuwakti. Matur, matur. Ya, matur, matur. Boleh, boleh, Bapak, boleh, penantian, boleh, boleh. Sayuwakti aé, Déwa. Daging sayuwakti, wénten ring giring tengahing sétra bebajangan. Nggih, durus, wantah Ratu sané madué wewidangan puniki. Durus, durus, Ratu macecingak. Aduh. Aduh. Yes. Ditu boy mati siapa tuh? Ditawang sih dia. Lang tajam tuh. Sipta kanang jagat ya. Cirin gumine, Gusti. Menawa sampun ngrista pada liak mengkawikan kini. Mirip suba ngelekas makejang para liak. Ekan-ekan di bangke maong. Né boy ekan-ekan di bangke maong. Ngawe kasmala mari kanang jagat. Hai, wong gumi ini. Idang aturin pakem gitu. Cik, siap saya. Dija belajar. Kadén cangci jadi repot. Idang pakem gitu. Ya. Ana katon pamurtian pun sira di bangke maong. Toh Déwa Ratu, iwasin cina. Kéto pamurtian di bangke maong to. Bangke maong. Woi, bangke maong. Iya, iya, teki sirah patih bepayatan sila bicara melawan kita. Né kriyana patih cakra geni mula lakar ngetokan kawisésan. Pang sing pocol dadi rakyat patih. Pang sing pocol. Patih sama patih, patih satya. Patih sang mraga sang patih Wirabumi satya, ini dah satya tuh gitu. Mangké kena kawisayata. Jani baedenang ngamongkeng sinah pangliakan. Menadi apa kita? Durga Berawi, Cicing Bengil. Iya, iya, Tekinatan Mudi. Wah, dadi apa? Cambro Bra. Durga Berawi, ah, kejokan tanganmu, benar, ya, oke. Lurus tuh, lurus tuh, jangan panjang, ah. Sini, sini, Dre. Iya. Ais. Menadi kata. Dongkang. Né ciri sipta gumi. Kenapa bisa dongkang? Kan dia matakon dongkang. Kabinawa pangaristan. Mula aé. Yukti karuda kada. Sakti kawisésa. Kéwala yayan sama kenatan maudi pun sira-sira. Kéwala cakra geni sengkal makirik. Ya. Mangkin tanang laratan natan betar mastaka lagi. Iya, iya, iki pustaka. Cakra ini payah nang jagat. Tetap isi urip iki mencari pegat mong jani. Ya, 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 ya. Terus, terus, sampunang ragu-ragu. Jangan sampun. Belum tahu dia kehebatan. Kamu belum tahu. Sakti. Pak, sini sih. Jeg mungkin apa kadén? Apa, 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 apa? Apa orangnya, Bang? Wani anu kata ada bakal. Wakil sari aeng pencai murah kakak wakil. Dan rumasa lising salbari laksana terang. Wéh, mirib déwa sing merasa kén pajalané pelih. Wah, awé kasmara maryananya lah. Ngaé wong ini di bumi ya. Wah, mati-mati wong tanpa dosa. Kematian sing lah pelih. Nistani nista kita mana lihat. Wéh, to madan pengeliakan nista dama. Ana kang sinangga Widi Tatwa mereka kata. Aduh, Widi kang lariang bacari. Kita anu tiru mana di duka. Lama kali sida kasih Widi di sisi anu persaka. Ya nalé di Widi Tatwa ke pang saja nglarang titah Widi kesunggung di gumi ini. Kewala jai nglarang ané madan Desti, pang sungsung ke panjang. Nanging kita tan arep ana wong rare tan ana sedosane. Amerjaya mesti nistane nista kita lan. Baik. Ya, ya, sama. Jadi penting cimungi. Masalah sana. Oh, macam-macam galak musuhnya. Wani. Itu ya. Itu yang baru ngalang kesaktian Pak Renci. Saja mancang-mancang riwih kawisayan sing. Abinawa melet-melet lidah. Wah, aeng saja jeg nyapuh jagat layah. Kita ngelaraken aji calon ayu uruk sampun kawula. Waké suba nawang, déwa sing ada ngelarang daripada ngaji penyalonarangan. Kita anyur tiru pemenang. Paweh panradeli yang birahi majanang sitra kandung. Wan panugrahan Ida Hyang Durga Bhérawa. Sing sapa sanda. Iya, iya, deki sirang patih wipraya merjaya. Agung dosa kurang patih. Ya, ya, kita mau coba perang. Tangan kaki tadi. Saja. Oh, iya. Betari Melanting ngasung kerta nugraha. Metu aku canting mas sampian mas. Betari Kayangan asung kerta walu nugraha. Thank you. Thank you.